Maragsakan ni Mayor Richard Degala iti Vintar Ilocos Norte mga ka-JCQ gapuanan na tain inot matlaengan ang maipatpatungpal dagiti kinalkalikaguman na nga infra project nga raytoy ket dakkel nga pagsayaatan dagiti so amin nga taga Vintar Ilocos Norte. Ente boyaan dati panagisarsarita ti JCQ online TV channel kanyana mga ka-JCQ. Sir, talo nga infra project sir, iti na groundbreaking tata sir. Nga rito sir, kat mangipakita nga talaga nga haan nga maigawid sir. Iti panaglupos ti imahe, iti Vintar Ilocos Norte sir. Yes sir. Actually, nabayag ko madagito yan sir nga mag-groundbreaking, no makita yung pwede daduman kat narugyan pa yun. Yes sir. So, dagito iti kayat tayo nga mapasamak, tiili tayo nga Vintar, tajay ko nagkadakay tatayin nga kumbaga, han kumamit pa audit ilit Vintar. Considering a first-class municipality tayo, yes, sir. Makita tayo nung kasunod plus 30 ilit tinaglabas. So, tata, pinpintasek ti panagplano, kada panaka-implementar dayo ito yung proyekto, babayin iti panagtitinulong ti legislative ni daw duluan ni Dr. Maribel Albano. So nga kung nagtatay adu pwede dagiti sumaro no talaga adu dagiti kayat ko nga aramiden pakaseknan ti pagsayatan ti ili tayo nga Vintar. Yes. Lalo tatayat magkita nga ti Ilocos Norte at talaga nga boom ti tourism na. So nga kayat kumet nga han ko mga maudi ti ili ti Vintar kaya ti may isang yar aramidan teman ti plano tatan ket dati pa nakapapintas ti umok ni si Wawer. So iso jay bagbak tatay kadagiti kakadwa tayo party pondo ti LGU for next year para dito yung local development fund tayo ket mapan dito pa nakapapintas ti umok ni si Wawer. Sir, iti biyang dito bordo sir, ado dagiti magagaran nga makakita iti panaglupos nanto sir. Nga dito sir ket maipatungpalan sir di nabayag nga dito sir ket planom since idinangrugi ka nga nagtugaw sir akas mayor iti Vintar ket na plano dito yun sir. So anay ti ka makunam sir ta maipatungpalan sir. Maragragsakan una ito numuto biyang ket dagiti kakadwa tayo kas makita yo tatay ta di ko na tayo nabayag namin dito yun. So nagkaroon lang tayo ng problema sa inek kaya nakita yung metatay talagang magagaran kami kaya hindi ang nga adati inek hindi pa naka-i-transfer dito yung mainline tayo talagang inggidan mi meted. Yes sir. So nga detalaeng apo kakailyan dawate kuma iti panakaawat yung pailaeng ti dito nga sitwasyon tayo yam deta ti i-assure kumet kada kayo nga haan tayo nga bayagin, ti panaka-lepas na dahito no digat paiyapura tayo. Kaya deta ti advice ko kadagiti engineering office, kan ti contractors tayo nga no, adda ti way na tapnon makapag na ti motorista dita, dapat i-open da, dagito area nga mabalin, tapnon haan nga manglikligaw, dagiti kakailyan tayo, kang runa na tatayat, amutemet nga panagsiserek manin ti agbasa, kaya amukmet nga marigatan dagito yung anak tayo ken dagdag kumbaga dagdag manen kadagiti gastusen no maibayad detoy ta nul manglikaw ti pagnanda gitoy dagdag met ti pamasahe da alay nga pamasahe da no diget pati oras da no deta lang apo ti daw dawatek nga anos pailaeng detoy nga aramidan tayo ket pagsayatan met para ti ili tayo. Yes, sir. Ta isupit instructions ko tatay ti engineering officer nga makipag-coordinate tayo ti DPWH ta detang area ngamin kumbaga pantay ti flooring ti kalsada nangat nga to dito parte na ti dayan nabababa dito parte na ti laod. So nga ket ada ti inpaay ti congressman tayo ni Congressman Sandro Marcos na 25 million. So jay ko yan ti engineering nga makipag-coordinate da asap kasi once nga insarate detan habang aramidan da Arkon dapat isemento metten tapnonaan nga may ibaybayan all in one sir. Tapnonaan nga sa balin tumanen nga taktak para kadagiti kakailyan tayo. Yes sir, lastly iti infra magit tayo sir nga ti infra project iti Vintar ket alisto iti pan naka-implementer na so adda pay sir digiti sumarsaruno adubay sir proyekto tayo sir adubay adubay digiti sumarsaruno tatta kasi dagiti sumarno tataget
rehabilitation when renovation dagiti pagadalan kasi makita tayo nga okay, sir. ado dagiti school buildings ti tatta ananayen ti bububong na ulot dagiti pagadalan ket risko daytoy kadagiti anak tayo nga gasbasa so dagiti ti maysa nga implastaran ti punduna pati dagiti covered court kasi ado pa lang ti schools itoy ken barangay nga di penal pas ti covered court na so dagiti ti may isang ikante ti importansya tapos kas magita yung petatay di pa naka-open panaka groundbreaking pa detoy agbalin nga material recovery facility ti ili tayo vintar hindi nagtugaw tayo ngamin nakita tayo nga dagitoy recyclable materials ket may yuli pa ila di landfill iso nga dagdag pa nga trabaho dagiti collectors ti garbage at the same time di pa naka-iuli na nga agusar ka pa ti gasolina iso nga dito tinapanunutan dayon nga agkaroon dayo ti material recovery facility dito ibaba tapnon tilaing may ipangato nga may ikabil di landfill ti tatadget dagito laing talagang agrupsan dagito nabubulugen okay. So amin nga mabalin nga may recycle may lasin sir so ito'y amin baban adapi nga medyo programa ti tata di panag-aramid ti eco-brick adati eco-brick production di tata so kayat ko instead nga di nga to ito'y pababa nga maarami din so ito'y amin yan ti barangay Parot tata tapos yung may isang building intended for additional centralized parking tayo tano makita awan pagparkingan dagiti equipment patiluglugan ti LGU agkiiwara ori antoy magita madadya tiyanda nadadta motor po agkiiwara ti sango ti munisipyo iso nga tapos matudtudwan da ara-arawan da maininitan da iso dahito tatati plano nga nagplano tayo nga mangipatak der ti centralized parking nga ito'y amin tata tapno may mesa sir tapno may mesa pakay parkingan nan at the same time dahito'y gasolinahan ti LGU paiyabay mi paijayan tapno nahan nga agpulpuligos ti luglugan tanong mapanda alaen asideg pa ti pagpakargaan ti gas